Սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Ուրեմն սկսինք, ահաւասիկ, բարի երեկոյ, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մենք այսօր շատ հաճելի օր մըն է, որ ունեցանք, գիտէք, ինչպէս ամէնքս ալ միասին, այսօր առաւօտ ինչ կատարեցինք, ուր գացինք, ինչ բանի մասնակցեցանք։ Նախ ըսենք բոլոր մեր ունկնդիրներուն, մեր փոքրիկ ընկերներուն եւ ծնողներուն եւ բոլոր հայ ժողովուրդին բարի Ծաղկազարդ, շնորհաւոր Սուրբ Ծաղկազարդ։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մենք այսօր ահաւասիկ եկած ենք խօսելու եւ անշուշտ միասին խորհրդակցելու եւ դուք ալ միասին պիտի մասնակցիք քիչ ետք, երբ ձեզի պատմութիւն պիտի պատմեմ, ապա հարցում որ պիտի հարցնեմ, դուք պիտի ըլլաք այսօրուան, տեսնենք թէ ով այն բախտաւորը պիտի գայ եւ իմ մօտս առաջիկայ կիրակի օրը, թերեւս Սուրբ Զատկուայ տօնին առիթով ներկայ գտնուի որպէս հիւր ինծի, պաշտօնական հիւր եւ պատուական հիւր մը, ինչպէս բոլոր մեր հիւրերը այդպէս կ'ըլլան։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, դուք հիմա կը նկատէք, որ ես դարձեալ այսօր առանձին եմ քիչ, յուսամ որ Լուսիկը հասնի, որովհետեւ գիտէք, այսօր Լուսիկն ալ Ծաղկազարդը տօնեց, գնաց եկեղեցի, մոմ շալկեց եւ թափօրի դարձաւ եւ այլն եւ այլն, գիտէք, դուք ալ ներկայ եղաք, թերեւս դուք ալ տեսաք զինքը, բայց ան որ տեսաւ, խնդրեմ, ինծի լուր թող տայ, որովհետեւ ես չտեսայ։ Այնպէս որ շատ ժողովուրդ կար, բաւական բազմութիւն կար, եւ այսօր լեցուն էր բոլոր եկեղեցիները, եւ ես շատ ուրախ եմ, բայց մի քիչ տխուր եմ, որովհետեւ Լուսիկը չկայ տակաւին։ Յուսանք հասնի Լուսիկը, եւ մենք բոլորս միասին ուրախանանք, զուարճանանք, եւ այսօրուայ խորհուրդով մենք այսօր մեր յայտագիրը ճոխացնենք։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, քիչ ետք պիտի անդրադառնանք Սուրբ Ծաղկազարդը, այսինքն այսօրուայ օրուայ խորհուրդի մասին, պիտի տեսնենք, թէ ինչ բան պատահեցաւ եւ ինչ է այս խորհուրդը, որմէ ետքը պիտի գայ տարբեր-տարբեր նիւթեր, որ մենք պիտի յաջորդաբար խօսինք եւ մենք միասին պիտի ուրախանանք եւ զուարճանանք տարբեր նիւթերով եւս։ Այժմ լսենք երգ մը, եթէ կ'ուզէք, որպէսզի ամփոփուինք, կեդրոնանանք եւ հաւաքուինք, ամէնքս միասին ըլլանք եւ ականջս լաւ բանանք լսելու մեր այսօրուայ խորհուրդը եւ պատմութիւնը։ Լսենք երգ մը։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն ու նուագարաններուն, սորվինք երգել ու մարզանք ընել, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծաղրածուն մեզի հետ կը խաղայ, զարմանալի կախարդութիւններ կ'ընէ։ Ու եթէ յանկարծ տխրինք մենք, ծաղրածուն ձեւեր կ'ընէ, կ'ուրախացնէ։ Կը սորվինք շաբթուան օրերը, թիւերը, գոյները ու ձեւերը։ Կը խաղանք խաղալիքներով, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ընկերներ, եկէք բոլորս միասին կանչենք։ Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, Այո, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես ձեզի շատ հետաքրքրական եւ հաճելի փոխանցում ունիմ։ Քիչ առաջ, երբ դուք այս երգը կը լսէիք, ես իմ հեռաձայնիս, հեռախօսիս զանգը հնչեց, եւ ո՞վ էր խօսողը։ Լուսիկը։ Ուրեմն, Լուսիկը ինձի անակնկալ մը յայտնեց, որ քիչ ետք ներկայ պիտի գտնուի իր հետը, տեսնենք թէ ով պիտի ըլլայ։ Հետը մէկը կայ։ Չեմ գիտեր, անակնկալ է նաեւ ինձի, չըսաւ ոչ մէկ բան։ Ուրեմն սպասենք, մինչ այդ մենք խօսինք այսօրուայ Սուրբ Ծաղկազարդին, Ծաղկազարդի տօնին առիթով։ Տեսնենք, նայենք մեր ընկերները, քանի հոգի այսօր եկեղեցի կրցաւ երթալ եւ մասնակցիլ Ծաղկազարդի արարողութեան, Ծաղկազարդի տօնին եւ անոր խորհուրդին։ Տեսնենք, քիչ ետք կը խօսինք այդ ուղղութեամբ։ Բայց մենք պզտիկ ակնարկ մը ընենք, որպէսզի գիտնանք թէ ինչ է Ծաղկազարդը։ Ուրեմն Ծաղկազարդը գիտէք որ Յիսուս այս քառասնորդացի շրջանին, մենք որ գիտէք չէ, մեր, անշուշտ թերեւս դուք փոքր էք, չկրցաք, բայց ձեր ծնողները, մեծերը, եղբայր կամ քոյր եթէ ունիք, նաեւ այս 40 օրուայ ընթացքին պահք բռնեցին եւ ծոմ մէջ էին, եւ այսպէս որպէս մասնակցութիւն Յիսուսի չարչարանքներուն կամ պատրաստութեան որպէս չարչարանքի, եւ ինչպէս նաեւ Յիսուսը որ 40 օր ուր էր, անապատ էր, չէ՞, անապատի մէջ Սուրբ Հոգիէն կը զօրանար եւ կը լեցուէր, եւ հոն փորձուեցաւ սատանայէն, բայց ինքը յաղթեց սատանային ամէն հնարքներուն, սատանային ամէն խորհուրդներուն կրցաւ եւ յաջողեցաւ յաղթել, եւ այդպէսով յաղթական եկաւ, մօտեցաւ դէպի Երուսաղէմ մուտք գործելու, եւ հասաւ Երուսաղէմի մուտքին, հոն իր աշակերտները զինք կը սպասէին, բաւական բազմութիւն ալ կար, ժողովուրդ ալ կար, ինչպէս այսօր եկեղեցիներու մէջ նոյն խորհուրդն է, չէ՞, նոյնպէս նոյն խորհրդանիշն է, որ ինչպէս ժողովուրդ եկած էր, այնպէս կը սպասէին, թէ Յիսուսը պիտի գար անապատէն, կամաց կամաց եկաւ, յոգնած, քալելով, հասաւ Երուսաղէմի մուտքին եւ իր աշակերտները կանչեց, ըսաւ. «Նայեցէք դիմացի այդ բլուրը գացէք, այդ տեղը, քաղաքը, գիւղի մէջ, ներողութիւն, ուրեմն հոն կայ, ըսաւ, աւանակ մը եւ էշ մը, որ կապուած էր, որուն վրայ տակաւին մարդ նստած չէր, մէկը տակաւին չէր նստած այդ աւանակի եւ էշու վրայ։ Քակեցէք զայն, ըսաւ, եւ բերէք ինծի։ Եւ եթէ ըսէ Տէրը, թէ ինչ կ'ընէք, ըսէք, որ մեր Տէրը, մեր վարդապետը ուզեց, որպէսզի այս մէկը կատարենք»։ Այնպէս ալ ըրին, գացին աշակերտները, եւ տեսան հոն տեղը աւանակ մը եւ էշ մը կապուած էր, եւ որու վրայ մարդ նստած չէր տակաւին։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ Աստուծոյ նախախնամութեամբ այդ տեղը պիտի ըլլար, Յիսուս պիտի նստէր։ Ուրեմն քակեցին զայն եւ բերին, ներկայացուցին Յիսուսին, եւ վրան հանդերձներ հանեցին, այսինքն հագուստները հանեցին իրենք, իրենց վրայի աւելորդ հագուստներ, բաճկոն եւ այն ինչ որ հագուած էին, դրին աւանակի էշու վրայ, եւ Յիսուսը, ներողութիւն, Յիսուսը նստաւ եւ սկսաւ առաջանալ դէպի Երուսաղէմ մտնելու այդ մուտքին մէջն էր։ Հետեւաբար, ի՞նչ ըրին այնտեղը բազմութիւնը։ Ժողովուրդը իրենց զգեստները գետներ փռեցին, մանուկները, երեխաները, պզտիկները, իրենց ձիթենեաց ոստերով եւ արմաւենի տերեւներով զինքը դիմաւորեցին եւ ովսաննաներ ըսելով, այսպէս մուտք գործեց Յիսուս, յաղթական մուտք գործեց դէպի Երուսաղէմ։ Մենք այսօրուայ այս խորհուրդն է, որ կատարէինք եկեղեցիներուն մէջ, երբ Յիսուս յաղթական կու գայ եւ մուտք կը գործէ մեր Երուսաղէմ, մեր սրտերուն մէջ, եւ ատոր համար մեր փոքրիկ երեխաներ, դուք այսինքն, երբ այսօր գացիք եկեղեցի եւ ամէնքդ ալ հագուեցաք գեղեցիկ զգեստներ, մաքուր, կոկիկ, անուշիկ, եւ ձեր ձեռքերու մէջ ունէիք մոմեր զարդարուած ձիթենիի ոստերով, այդ խորհրդանիշն է, ինչպէս մանուկները այդ օրը դիմաւորեցին Յիսուսը։ Դուք ալ նոյնպէս այսօր կատարեցիք այդ խորհուրդը եւ այսպէսով Սուրբ Ծաղկազարդը տօնեցին ժողովուրդը։ Եւ դիմաւորեցին Յիսուս, ուրախացան, որովհետեւ կը սպասէին այս Յիսուսը, որ պիտի գար իրենց ինչ պիտի ընէր, որպէս փրկէր իրենց ամէն տեսակ նեղութիւններուն, զանազան բաներու համար, ինչպէս որ վաղը արդէն դուք պիտի իմանաք, եւ ապա այդ ժողովուրդը, որ զինքը դիմաւորեցին, անկէ ետք ինչ պատահեցաւ։ Առաջիկայ շաբաթ պիտի անդրադառնանք ասոր մասին, որովհետեւ երբ ինք Երուսաղէմ քաղաք մտաւ, առաջին անգամ գնաց Աստուծոյ տաճար, հօրը։ Երբ այդ տաճարի մէջ, մենք որ այսօր եկեղեցի կ'ըսենք, չէ՞, մեր եկեղեցին, քանի որ Յիսուս Քրիստոս երբ յարութիւն առաւ, մենք եկեղեցիներու մէջ կը տօնենք եւ կը յիշատակենք Յիսուս Քրիստոսի յարութիւնը։ Իսկ այդ ատեն Աստուծոյ փառաբանելու համար, Աստուած փառաբանելու համար մարդիկ, հրեաները այդ ատեն կ'երթային այդ տաճարի մէջ եւ հոն կ'աղօթէին։ Սակայն Յիսուս երբ վերադարձաւ Երուսաղէմ, մտաւ քաղաք, երբ հանդիպեցաւ հօրը տաճարը, այսինքն Աստուծոյ տաճարը, տեսաւ հոն ինչ, վաճառականներ, աղաւնի ծախողներ, լոմայափոխներ, ամէնքը շուկայի վերածեր էին։ Շուկայի վերածած էին այդ տաճարը։ Երեւակայեցէք, որ մեր եկեղեցիներուն մէջ ինչ ընենք, նպարավաճառի պէս խանութներ բանանք եւ առարկայ ապրանք ծախենք։ Դուք կ'ընդունի՞ք, պատկերացուցէք, չէ, երբեք։ Այնպէս որ Յիսուս բարկացաւ։ Երբ բարկացաւ, ի՞նչ ըրաւ։ Նախ վռնդեց այդտեղի բոլոր վաճառականներ, խանութ, ան որ կը ծախէին, կ'առնէին, կու տային, վռնդեց, ապա սեղանները դարձուց տապալեց այդ լոմայափոխներուն, որովհետեւ ատոնք պիղծ ոգիով, պիղծ մարդիկ էին, պիղծ գործեր կը կատարէին, Աստուծոյ տաճարը պղծած էին, այսինքն Աստուծոյ տունը աղտոտած էին։ Երեւակայեցէք, դուք երբ եկեղեցի մտնէք, տեսնէք գետինները ամբողջ աղտոտ, ցեխ, ի՞նչ կ'ըսէք, կ'ընդունի՞ք։ Չեմ կարծեր, չէ՞, սխալ է։ Հետեւաբար, այնպէս ըրաւ նաեւ Յիսուս, երբ մտաւ Երուսաղէմ քաղաք, նախ մաքրեց հօրը տունը, այդ տաճարը, որ մենք ենք։ Յիսուս պիտի այցելէր այսօր մեզի, որպէսզի մեր սրտերու մէջի աղտերը մաքրէր եւ ինչ որ կայ մեր մէջը, կեղծիք, սուտ, ստախօս, ամէն ինչ որ կայ, որ մեղք կը գործենք, ատոնք պիտի գար եւ մաքրէր։ Բայց եւ այնպէս մարդիկ երբեմն չար մնացին։ Այդ չար մարդիկը ի՞նչ ըրին, վաղը արդէն մենք պիտի սկսինք Սուրբ Շաբաթ, այսինքն Աւագ շաբթուայ առաջին օրը, ուր Յիսուս կը սկսի իր տառապանքին եւ չարչարանքին, մինչեւ հասնի խաչելութեան, ապա իր թաղումը։ Որմէ ետք ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Երեք օր ետք յարութիւն պիտի առնէ Յիսուս։ Եւ մենք այս մէկը գիտենք, եւ մենք գիտէինք այս մէկը, լսեցինք, կարդացինք, անշուշտ ձեր կրօնի ուսուցիչները ձեզի բացատրած են այս մասին, նաեւ ձեր ծնողները, ինչպէս եկեղեցին մեզի միշտ կը սորվեցնէ այս մէկը։ Ուրեմն մենք միշտ պէտք է հաղորդ ըլլանք, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, եւ մենք միշտ պէտք է հետեւինք այս սուրբ խորհուրդներուն, որպէսզի մենք ալ ըլլանք զօրաւոր մարդիկ, հաւատքով լեցուն, որպէսզի մենք ունենանք շատ գեղեցիկ կեանք մը, որմէ ետքը յաւիտենական կեանքը պիտի ժառանգենք։ Ուրեմն մենք քիչ ետք դարձեալ պիտի անդրադառնանք տարբեր նիւթերու շուրջ։ Ես ուզեցի այսպէս ձեզի նախ նախաբան մը ներկայացնել, այսպէս ըսել, որ ինչ է Ծաղկազարդը, դուք ինչու այսօր եկեղեցի գացիք, ինչու անուշիկ հագուեցաք, գեղեցիկ զգեստներով գացիք, ինչու մոմ բռնեցիք եւ ինչու մոմերը զարդարած էիք ձիթենեաց ոստերով, ահաւասիկ խորհուրդը այս էր, այս կը խորհրդանշէր։ Հիմա լսենք երգ մը, ապա կանցնենք մեր յայտագրին յաջորդ բաժինը։ Մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ահաւասիկ մենք վերադարձանք մեր յայտագրի երկրորդ բաժինը, ինչպէս քիչ առաջ ձեզի կ'ըսէի, այսօր Լուսիկը, ուրեմն, երբ զանգեց, ըսաւ, ես կը հասնիմ քիչ ետք, անակնկալ մը ունէր ինձ համար եւ ձեզի համար, տեսնենք, թէ ինչ էր այդ անակնկալը։ Ուրեմն ես հիմա կը նկատեմ, թէ ինչու համար պէտք է ուշացած ըլլար Լուսիկը, որովհետեւ ես առտու շատ փնտռեցի եկեղեցիներու մէջ, գացի եկեղեցի, եկեղեցի, շրջեցայ, պտտեցայ, տեսնեմ, թէ Լուսիկը ուր էր, չգտայ զինքը։ Երբեմն չարաճճի է, կը պահուըտի, չուզեր յայտնել ինքզինք։ Բայց եւ այնպէս հիմա որ կայ, կը հասկնանք, թէ ուր էր այս առաւօտ, որ եկեղեցի գացած էր, ինչ ըրած էր, եւ այլն, հիմա գտնենք։ Իսկ ի միջի այլոց կ'ուզեմ նաեւ յատուկ բարեւներ փոխանցել մեր բոլոր ընկերներուն, կը մաղթենք ձեզի լաւ եւ հաճելի օր եւ անշուշտ առողջութեամբ ձեր ծնողներուն նաեւ։ Ուրեմն մենք կը բարեւենք եւ կ'ողջունենք մեր բոլոր ընկերները, անոնք, որոնք կը գտնուին Լիբանանէ դուրս, այսպէս ըսենք, ահաւասիկ, անոնք, որոնք մեզ կը տեսնեն եւ անոնք, որոնք մեզ կը լսեն նաեւ։ Եւ կ'ըսենք ձեզի բարի Ծաղկազարդ, Լիբանանէ դուրս եղող բոլոր մեր հայ ժողովուրդի, մեր բոլոր փոքրիկ ընկերները իրենց ծնողներով միասին։ Նաեւ ուրիշ բան մըն ալ կար, պէտք է ըսենք, յիշեցնենք ձեզի, բոլորը պէտք է լաւ գիտնաք, որ առաջիկայ կիրակի, երբ Սուրբ Զատիկը պիտի տօնենք, գիտէք, որ դուք ինչ կ'ընէք տուներու մէջ, պատրաստութիւն կը տեսնէք, չէ՞, Սուրբ Զատկուայ տօնին առիթով հեռագրական, շատ հեռագրական բաներ կ'ընէք։ Օրինակի համար, ամենէն կարեւորը, յատկանշական բան այն է, որ հաւկիթներ կը ներկէք, չէ՞, եւ կը զարդարէք, կը գծագրէք վրան, եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, ձեռային աշխատանքներ կ'ընէք։ Ուրեմն, քիչ ետք, երբ Լուսիկը գայ, նաեւ միասին մենք կը յայտարարենք, թէ առաջիկայ կիրակի տեսնենք, թէ ով մեզի հետ պիտի գայ այստեղ, մեզի հետ պիտի մասնակցի Սուրբ Զատկուայ տօնին առիթով, եւ տեսնենք, թէ ով ամենագեղեցիկ այդ տօնին առիթով հաւկիթներ, որ ներկած է եւ զարդարած է կամ ինչ բան որ գծած է վրան, պիտի տեսնենք եւ նայինք ատոր աշխատանքին արդիւնքով, անշուշտ, ինչ կայ, հետեւանք ինչ է, նուէր, պէտք է նուէր տանք, այո, ես անպայման կը խօսիմ ատոր մասին։ Իսկ ուրիշ բան մը պիտի անդրադառնամ, փոքրիկ ընկերներ, գիտէք, որ երէկ շատ մը մեր ընկերները ինձ զանգեցին, ըսին, որ ինչ է այս մէկը, որոտումի ձայն էր եւ այլն։ Ուրեմն նախ իրականութեան մէջ չէ, բան մը չէր, ատիկա Կաղանդ պապան այդտեղէն կ'անցնէր օդանաւով եւ օդանաւի մէջէն Կաղանդ պապան ինչ ըրաւ, գիտէք։ Բարձրաձայն, բարձրաձայն, ինչ ըրաւ, հազաց, եւ ատոր հազին ձայնը մեր տուներուն ապակիները շարժեց։ Ուրեմն մենք պիտի ըսենք Կաղանդ պապային երկրորդ անգամ այսպէս այդ օդանաւով թող չգայ, ուրիշ տարբեր օդանաւով թող գայ, որպէսզի շատ ձայն չանէ, քանի որ մեր փոքրիկ ընկերները իրիկունը, գիշերը քնացած էին, արթնցան, պապաներն ալ, մամաներն ալ, ծնողներն ալ նստած էին, ապակիները շարժեցան։ Չէ, Կաղանդ պապա, երկրորդ անգամ չեմ արտօներ քեզի, չեմ թոյլատրեր, որ այսպէս այդ օդանաւներով անցնիս այստեղէն, հասկցա՞ր, Կաղանդ պապա, ապա թէ ոչ կու գամ քու մօրուքդ կը քաշեմ, մեր ընկերներն ալ կը բերեմ միասին, ամէնքս միասին, մէկ խուռներամ կու գանք եւ բոլոր մօրուքդ կը փետտենք։ Չըլլայ, չըլլայ, անգամ եւս կրկնես այդ տեսակ բաներ։ Եղա՞ւ, սիրելի ընկերներ, ուրեմն փոքրիկ ընկերներ, այսպէսով մենք յանձնարարեցինք Կաղանդ պապային, որ անգամ մըն ալ չհազայ։ Կամ դեղ թող առնէ, չէ՞, շաքար թող ղլլէ, վնաս չունի։ Եթէ չունի, մենք կը տանինք, չէ՞, ընկերներ, ես կը տանիմ, կը ղրկեմ իրեն մասնաւոր հազի դեղ, որպէսզի անգամ մըն ալ չհազայ այդպէս։ Շատ լաւ, ուրեմն փոքրիկ ընկերներ, մենք անգամ եւս երգ լսենք, ապա վերջը սպասենք, տեսնենք Լուսիկը եթէ հասաւ, հասաւ, ապա թէ ոչ, մենք պիտի անցնենք այսօրուայ պատմութեան, տեսնենք թէ ինչ այսօրուայ մեր պատմութիւնը։ Ընկերներ, եկէք միասին խաղ մը խաղանք։ Մի մոռնաք, երբ ըսեմ կաց, անշարժ մնացէք, իսկ երբ ըսեմ պարենք, կը պարենք։ Պարենք, պարենք միասին, պարենք, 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 աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին ցատկենք։ Ցատկենք, ցատկենք միասին, հոպ, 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 ցատկենք։ Ցատկենք, ցատկենք, աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք մեր մատիկներուն վրայ քալենք։ Քալենք, քալենք միասին, մատիկներուն վրայ քալենք։ Քալենք, քալենք, աջ ու ձախ, եւ կանգ Ընկերներ, եկէք միասին կլոր դառնանք։ Դառնանք, դառնանք միասին, կլոր, կլոր դառնանք։ Դառնանք, դառնանք, աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ՝ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին պարենք։ Ահաւասիկ, ուրեմն, ընկերներ, ես միացայ։ Մեծ հայրիկ, գիտե՞ս ինչու ուշացայ։ Ես գիտեմ, աղջիկս, գիտեմ, որ դուն գացիր հիւրը բերիր, չէ՞, ո՞վ է այսօր մեր հիւրը։ Ի՞նչ է անունդ։ Քլոէ է անունը։ Քլոէ, բարձր։ Մեծ հայրիկ, գիտես, մենք, ես եւ Քլոէն, այո, գործ ունէինք։ Ահա, գիտեմ, գիտեմ, որովհետեւ Ծաղկազարդի առթիւ գացած էինք, այսպես նապաստակներ հագած էինք, փուչիկներ բաժնեցինք բոլոր փոքրիկներուն եւ եկանք։ Այո, Քլոէն ինձի օգնեց։ Էս ինչ շահաւոր բան, ապրիս, ապրիս, Քլոէ, շատ ապրիս։ Այո։ Մեծ հայրիկ, այո, ես շատ կարօտացած եմ քեզի եւ ինքնաշարժի մէջ մինչեւ հասնիլս մտիկ ըրի պատմութիւնը, Ծաղկազարդի այդ պատմութիւնը, որ Յիսուս ինչպես մտաւ եւ ինչ ըրաւ, եւ ինչպես դիմաւորեցին անոր, այո, եւ լսեցի, որ երեկ Կաղանդ պապուկը անցած է։ Այո, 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 երեկ Կաղանդ պապուկը ասդին անցեր էր, օդանաւով, ես հիմա Կաղանդ պապուկը։ Դու ձայնը լսեցի՞ր։ Հա։ Ա, լսած է։ Հազաց, Կաղանդ պապուկը հազաց։ Հազաց եղեր։ Ան հազին ձայն ապակիները շարժեցան։ Բայց Քլոէն ինձի ուրիշ բան մը ըսաւ, ինչի ձայն էր։ Օդանաւը կու գար կոր, այո, փոլիսը կ'ընէր կոր ձայն։ Այո, այդ օդանաւ անցած ատենը, որովհետեւ Կաղանդ պապան ծածուկ պիտի անցնի, չէ՞ որ չենք գիտեր հիմա Կաղանդ չէ, Կաղանդ է հիմա, ոչ։ Կաղանդ պապան փախստական կ'անցնէր կոր, այդպես օդանաւը աւելի արագ, այսպես սեղմեց իր, ասենք, մեքենային, ինչ կ'ըսենք, շարժակին ձայնը, չէ՞, այնպես ըրաւ, որ ձայնը ուրեմն Կաղանդ պապան էր։ Այո, Կաղանդ պապան անցաւ, հազաց, հազաց, ըրաւ մուխէն։ Ահա, լսեցի՞ր դուն ձայնը։ Ոչ, Կաղանդ պապային ձայնը չի լսեցի։ Վարկած էր ուրեմն։ Չէ, Կաղանդ պապային հազի ձայնը, Կաղանդ պապան չէ, Կաղանդ պապան ի՞նչ կ'ընէ, հո, հո, հո կ'ընէ, բայց երբ որ հո հազաց, ամէն ապակիները շարժեցան։ Կաղանդ պապուկի իմ այսօրուան հիւրս, այո, գիտես քանի տարեկան ես, Քլոէ։ 4։ 4 տարեկան։ 4 տարեկան, վայ։ Եւ մեծ հայրիկ տաղանդ մը ունի, եւ ինքը մարզանք մը կ'ընէ, որ շատ հաճելի է։ Ի՞նչ մարզանք։ Մեծ հայրիկ, չէ՞ որ ես կենդանիները շատ կը սիրեմ։ Այո։ Քլոէն ալ կենդանիները շատ կը սիրէ, որովհետեւ գիտես ինչ կը քշէ։ Ո՞ր կենդանին, ի՞նչ։ Ի՞նչ։ Պո՞։ Ի՞նչ կը քշես դուն։ Պոնի։ Պոնի։ Ձի կը քշէ։ Գիտես դու պոնի։ Ձի կը քշէ, գիտես քանի տարեկան է Քլոէն, քանի տարեկան է։ 4 տարեկան է։ 4 տարեկան է եւ ձի կը քշէ։ Ինչպե՞ս կրնայ, ձին քեզի կը հնազանդի՞։ Բարի կը կենայ ձին։ Իրա՞ւ, դու ի՞նչ կ'ըսես, բան մը կ'ըսես, իրեն ինչպե՞ս կը քալէ ձին, եթէ նստիս վրան։ Ի՞նչ ձայն կ'ընես որ քալէ։ Ձայն մը կը հանես որ քալէ, ի՞նչ կ'ըսես իրեն որ քալէ։ Բան մը կ'ըսես, ասանկ կարծեմ կը զարնես իրեն, չէ՞։ Ոտքովդ ասանկ կը զարնես, ասանկ, այ, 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 ինձի զարկաւ, մեծ հայրիկ։ Ուրեմն պէտք է քալես, չես քալեր։ Ես չեմ կրնար քալել։ Ուրեմն բան մը չես ըսեր, միայն իր ոտքին կը զարնես։ Լաւ, եթէ մեծնաս, պոնիէն զատ տարբեր մեծ ձի պիտի քշես։ Մեծ ձի։ Կը սիրես դուն ձիերը։ Ես կ'ուզեմ իր ձիին անունը գիտնալ ինչ է։ Ի՞նչ անունը։ Սերիոզ։ Սերիոզ է, սերիոզ։ Օ, տունը կ'ապրի սերիոզ։ Քու սենեակիդ մէջ կ'ապրի, ահա։ Ո՞ւր կ'ապրի։ Ո՞ւր կ'ապրի, ուր որ կ'երթաս քշելու, չէ՞, դաշտին մէջ։ Հոն ախոռ ունի մասնաւոր, յատուկ տեղ ունի, չէ՞։ Հոն կ'երթաս կը քշես։ Քլոէ, հարցում մը ունիմ քեզի։ Դուն ամէն օր կ'երթաս կը քշես պոնի կամ ոչ, միայն շաբաթ։ Նանին քով պառկիմ նէ կ'երթամ։ Ուրեմն նանին քով, մեծ մամային քով երբ որ պառկի, երբ որ քնանայ, նանին, այ հիմա քեզի կը դիտեն, ի՞նչ պիտի ըսես նանիին, մեծ մամային։ Հոն նայիր, բայ ըսենք իրեն, բայ նանի, բայ ըսէ իրեն, բայ, հոն, հոն նայիր, հոն։ Ապրիս։ Ինքը քեզի կը դիտէ, դուն իրեն չես կրնար դիտել։ Վերջը դուն կը տեսնես։ Հետո դուն կ'երթաս կը դիտես։ Լաւ, ես հարցում մը ունիմ քեզի։ Դուն նանիին քով երբ որ քնանաս եւ միւս օրը ձի պիտի երթաս քշես, ինչպե՞ս կը հագնիս, ինչպե՞ս կը պատրաստուիս, այսինքն հագուստներ կա որ պէտք է հագնիս, որ հանգիստ ըլլաս։ Կամ ուզածդ կրնաս հագնիլ։ Առաջը կ'ընեմ, վերջը առտու ելլեմ կը հագուիմ։ Երբ որ պիտի քնանայ, հագուստով չի քնանար ինքը։ Մեծ հայրիկ, Քլոէն 4 տարեկան է, բայց շատ, շատ աղուոր կը խօսի, հիմա քիչ մը արդէն, չէ՞ որ ուշացանք, քիչ մը այսպես ամչկոտ է, բայց շատ լաւ կը խօսի, չէ՞։ Մեծ հայրիկ, գիտես որ Քլոէն դպրոց կ'երթայ, թէ անգլերէն եւ թէ ֆրանսերէն ալ կը խօսի։ Ո՞ւր, ո՞ր դպրոցը երթաս։ Էվանջելիկալ։ Ես ալ երթամ այդ դպրոց ուրեմն։ Քանի որ անգլերէն չեմ կրնար խօսիլ, ֆրանսերէն չեմ կրնար խօսիլ, ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Կամ մեծ հայրիկին հետ կը տանիս դպրոց։ Որ ինքը թող սորվեցնէ, Քլոէն կը սորվեցնէ ինձի։ Եւ մեծ հայրիկ, ուրիշ բան մը Քլոէին մասին, ինքը փազլ շատ կը սիրէ ընել։ Իրա՞ւ։ 100, 200, 300 հատ փազլ կ'ընէ, չէ՞։ Ինչ բաներ գիտես դուն, ես կը զարմանամ։ Որո՞ւ հետ կ'ընես փազլ։ Պապային հետ։ Պապային հետ։ Պապան ալ կ'ընէ փազլ։ Բայց ո՞վ կը յաղթէ, ամէն շատ ո՞վ կրնայ շտկել, շարել։ Պապան։ Պապան կրնայ շարել։ Ուրեմն պիտի սորվիս իրմէ, Որպէս օր մը դուն մինակդ ընես, չէ՞, առանձինդ կ'ընես։ Մէկ հատ մեծ փազլ ունինք, այո, ըրինք ամէնը, վերջացուցինք։ Ի՞նչ պատկեր էր, փազլը ի՞նչ պատկերով։ Նկարը ի՞նչ էր վրայի։ Լայոնը եւ առիւծը։ Ա, ես կարծեցի իմ եւ Լուսիկին նկարն է, անանկ կարծեցի։ Մեր նկարն էր։ Նա։ Բայց մեծ հայրիկ, ես գիտեմ, որ Կաղանդ պապան իրեն փազլ բերաւ, վրան իր նկարը կար։ Քլոէին նկարը, չէ՞։ Մեր նկարը թող ընէ։ Կաղանդ պապան բերած է։ Վաղը Կաղանդ պապային ըսեմ։ Քանի որ երթամ քով, իրեն դեղ պիտի տամ։ Քլոէ, հարցում ունիմ, դուն ամէն կիրակի մեծ հայրիկին կը դիտե՞ս եւ Լուսիկին։ Այո։ Իրա՞, շատ կը սիրես։ Այո, ինչո՞ւ կը սիրես։ Ինչո՞ւ կը սիրես մեզի։ Որ դիտեմ ուր ես։ Ա, որ գիտնայ ուր ենք։ Որպէսզի գիտնայ։ Վայ, որ գիտնաս ուր ենք։ Լաւ, եթէ չի գայ Լուսիկը, այդ օրը ի՞նչ կ'ընես, մեծ հայրիկին կ'հարցնես։ Ո՞ւր է կ'ըսես Լուսիկը։ Կամ եթէ ես չի գամ, Լուսիկին կ'հարցնես, ո՞ւր է մեծ հայրիկը։ Այո, որովհետեւ մեծ հայրիկը երբ այնտեղ, երբ ճամբան էինք, ըսաւ որ, ըսի արդէն սկսած է, ուշացած ենք, ինքն ալ ըսաւ շուտ բաց մեծ հայրիկին լսենք։ Պատմութիւնը լսեց, եւ հետո այդ Կաղանդ պապուկին պատմութիւնը լսեց։ Այո, այո։ Եւ ուրախացաւ, չէ՞։ Հապա։ Եւ հետո ուզեց քեզի տեսնել եւ եկանք։ Ահաւասիկ ես ալ ձեզի հիւրընկալեցի, բարի եկար, եւ այսօր ո՞ր պատմութիւն պիտի պատմեմ։ Քլոէ, այսօր ի՞նչ օր էր, այսօր։ Ծաղկազարդ, չէ՞։ Ի՞նչ բռնեցին պզտիկները եկեղեցին։ Մոմ։ Դուն պզտիկ չես, մեծ ես արդէն, չէ՞։ Դուն բռնեցիր մոմ։ Անշուշտ։ Ի՞նչ գոյն էր մոմդ։ Վարդագոյն։ Վարդագոյն։ Օ, զարդարուած էր վրան, չէ՞։ Վարդագոյն էր, չէ՞։ Զարդարած էիք։ Որո՞ւ հետ գացիր եկեղեցի։ Մամային հետ եւ պապային հետ։ Ահա, ուրիշ ո՞վ կար։ Անշուշտ Լուսիկը։ Եկեղեցին ո՞վ կար։ Նապաստակներ կային։ Այո։ Աքլոր կար։ Այո։ Ա, Լուսիկին աքլորը եւ նապաստակները կային, չէ՞։ Եւ ինքը իրենց հետ պարեց եւ երգեց։ Մեծ հայրիկ, գիտես որ Քլոէն, եթէ Լուսիկին երգերէն եղանակ մը տանք, կը գիտնայ որ մէկ երգն է։ Կ'ուզես փորձենք։ Լսենք, փորձենք։ Լաւ, հիմա ես եղանակը կ'ընեմ։ Այո, Քլոէն պիտի գիտնայ որ մէկ երգն է։ Շատ լաւ։ Եւ ամէն կը յաղթէ։ Փորձենք մէկ հատ։ Պատրաստ ես, Քլոէ։ Լաւ, սկսենք։ Երեք, չորս։ Լա, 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 լա։ Լուսիկին աշխարհը։ Հիմա, հիմա, նա, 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 լա, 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 լա։ Մենք ուրախ ենք։ Ամա, վայ, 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 հիմա հաջորդը, հաջորդը։ Լա, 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 գիտեմ, մեկ, երկու, երեք։ Ջրիկներ։ Ջրիկներ, ճիշդ է։ Հիմա հաջորդը, հաջորդը, հիմա տեսնենք, եթէ պիտի գիտնայ։ Այսպես եկուր, որ քեզի դիտեն, այսպես, ահա։ Հիմա հաջորդը, լա, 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 լա։ Ա, երկուշաբթի, երեքշաբթի, չէ։ Մեծ հայրիկը գիտցաւ։ Ադե, այո, հաղթեցի։ Քանի որ աս երգը շատ կը սիրեմ։ Հիմա հաջորդը ես նորէն։ Պատրաստ ես, մեծ հայրիկ։ Այո։ Լա, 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 լա։ Լա, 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 լա։ Հայաստան։ Ամա, ինչպէս գիտցաւ։ Հաջորդը, մեծ հայրիկ, պատրաստ ես, ամէնը գիտէ։ Ինչ կ'ըսէ։ Լա, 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 լա։ Կաղանդ պապա, Կաղանդ պապա, լա, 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 լա։ Աքլոր։ Ամա, ես ալ Կաղանդ պապա երգ կարծեցի։ Հաջորդը, հաջորդը։ Հոն նայիր, հոն, հոն, որպէս քեզի տեսնեն, նանին տեսնէ, մաման տեսնէ։ Այս ինչ բան է, լաւ գիտես։ Հաջորդը, հաջորդը։ Եղանակը ընեմ, ինքը պիտի գիտնայ։ Մեծ հայրիկ, պատրաստ ես։ Պատրաստ եմ, այո։ Լա, լա, լա։ Բինգոն։ Վայ։ Վայ, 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 տակաւին երգը չի։ Հաջորդը։ Լա, լա, լա։ Բարի լոյս։ Վայ, բարի լոյս։ Հաջորդը, մեծ հայրիկ ամէն բան շատ լաւ գիտէ։ Յուշարար էինք, ինչ է։ Հիմա ասի, լա, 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 լա։ Մարզանք ընենք։ Մարզանք ընենք, ճիշդ է։ Չէ, ես ազգայինը ալ չեմ կրնար։ Հաջորդը, հաջորդը, հաջորդը։ Հաջորդը։ Որ մէկ երգը մոռցայ, որ մէկ երգը չըսի։ Հա՞, հիշեցուր։ Լա, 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 լա։ Ո՞ւր ես, Կաղանդ պապուկ։ Հա, Կաղանդ պապուկ։ Հիմա ասի, լա, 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 լա։ Եղնիկ։ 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 Քլոէին ծափահարութիւն մը, մեծ հայրիկ։ Տեսես, ապրիս Քլոէ, ապրիս։ Գիտէ։ Լաւ, որ մէկ երգը երգես մեզի։ Որ մէկ երգը երգես։ Որ մէկ ուզես երգել։ Որ մէկ երգենք միասին։ Ահա, կին լեցուն ընկերներ մը կը դիտեն, մեզի կը լսեն։ Որ մէկ երգը կը սիրես։ Լաւ, դուն որ մէկ երգը կը սիրես, Լուսիկէն։ Ամէնը կը սիրեմ։ Մարզանքը։ Մարզանքը կը սիրես։ Երգէ տեսնեմ, երգես մէկը։ Ես Սեւտուն, երեք, չորս։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք, մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք, ընկերներ, պատրաստ ենք, այո։ Կենանք մենք, նախ շարժենք մեր ուսերը։ Դէպի աջ, դէպի աջ, դէպի աջ։ Շարժենք մեր ուսերը։ Դէպի ձախ, դէպի ձախ, դէպի ձախ։ Դէպի աջ, դէպի ձախ, Ապրիս։ Էս ի՞նչ է որ, Ապրիս, կեցցես Քլոէ, Ապրիս։ Քլոէ հիմա մեծ հայրիկը մեզի պատմութիւն պիտի պատմէ, որպէսզի յետոյ մեր ընկերները մեզի հեռաձայնեն, որպէսզի իրենց նուէր տանք։ Այսօրուան նուէրն է, մեծ հայրիկ, այո, տոմս մը Թրիոլանտէն, ինչպէս միշտ, Ֆանարի մէջ, որպէսզի երթան եւ փոքրիկները շատ ուրախանան։ Այս անգամ ես պիտի շահիմ։ Սակայն պէտք է պատմութիւնը լաւ մտիկ ընես, Քլոէ, դուն իրենց պիտի օգնես, որ յաղթեն։ Իրաւ։ Պատրա՞ստ ես։ Արդեօք ի՞նչ պիտի պատմէ մեզի մեծ հայրիկը։ Ահա։ Դու քանի որ ֆրանսերէն գիտես, ես թարգմանեմ ֆրանսերէն այս մէկը, վերնագիրը միայն։ Հա՞։ La cigale et la fourmi. Ա, ի՞նչ ըսել է։ Ճպուռն ու մրջիւնը։ Ճպուռ, ասոր մէջը բան մը կայ, պէտք է գիտնանք, եւ խորհուրդ մը կայ ասոր մէջ, եւ անշուշտ պատգամ մը կայ, պէտք է լաւ գիտնանք, եւ լսենք հիմա, տեսնենք ինչպէս, ինչ բաներ պիտի պատահին։ Նայենք ինչ է պատմութիւնը։ Ուրեմն ճպուռն ու մրջիւնը։ Ճպուռը ո՞ր մէկն է, մեծ հայրիկ, այսինքն։ Ա, այսպես Մինչեւ ուն կ'երգէ, միայն կ'երգէ ամառները։ Ամառները լեցուն կ'երգէ։ Մրջիւնն ալ գիտենք արդէն։ Մրջիւնը, այո, գիտենք։ Հիմա արդէն պիտի ծանօթանանք։ Մրջիւնը գիտես, չէ՞։ Տեսած ես իրական մրջիւն օր մը։ Վստահ։ Օր մը իրական մրջիւն տեսած ես, Էվրան կոխեցի՞ր։ Ոչ, մեղք է։ Վնաս չի հասցներ, չէ՞։ Ինքը կատու ալ ունի։ Իրաւ, ատկան։ Ի՞նչ է կատուիդ անունը։ Լիլի։ Լիլի։ Լիլի անունը, օ, աս ինչ ա, բաներ ունիս եղեր, ձի ունիս, կատու ունիս, ուրիշ ի՞նչ կայ։ Ուրիշ բան մըն ա ունէր, ի՞նչ ունէիր։ Թռչուն։ Նապաստակ։ Ի՞նչ է։ Նապաստակ։ Նապաստակ ալ ունէր։ Նապաստակ ունէր։ Լաւ, մեծնաս ի՞նչ պիտի ըլլաս դուն։ Երբ որ մեծնաս, ի՞նչ պիտի աշխատիս։ Անասուններու դոկտոր պիտի ըլլաս, անասնաբույժ։ Ի՞նչ պիտի աշխատիս, երբ որ մեծնաս։ Ատկան անասուններ։ Ինքը մեծ հայրիկ Լուսիկին կը սիրէ, Լուսիկին պէս կ'ուզէ։ Ա, Լուսիկին պէս պիտի ըլլաս։ Օ, ուրեմն շուտ մեծցիր, շուտ, շուտ, արագ, արագ մեծցիր։ Ինչ աղուոր կը պարէ։ Իրիկունները շուտ կանուխ պառկիր, լաւ կեր, շուտ կը մեծնաս։ Թէ ոչ մզիկ կը մնաս ինձի պէս։ Մեծ հայրիկ, քիչ ետք պատմութենէն ետք, դուն իրեն ուտելիքներու անուններ պիտի ըսես, պիտի ըսէ եթէ վնասակար է կամ առողջապահական է։ Ատ ալ գիտէ։ Այո, healthy է կամ healthy չէ։ Լաւ, ես ըլլայ որ բժիշկի չի գացի, երթայ բժիշկի մի դարձնէի, իրեն կարծեմ ցրի կ'ելլեմ, կ'ազատիմ։ Լա, լա, լա։ Օրինակ, Քլոէ, խնձորը healthy է կամ healthy չէ։ Healthy է։ Իրաւ, ինչո՞ւ։ Healthy է։ Ինչո՞ւ healthy է։ Քանի լաւ է, չէ՞։ Ահա, լաւ, նարինջը։ Լաւ է։ Լաւ է։ Բանանը։ Լաւ է։ Ձմերուկը։ Այո։ Այդ ալ լաւ է։ Ուրիշ ի՞նչ կար, ի՞նչ կար ասանկ, ելակ, ելակ։ Strawberry։ Strawberry, fraise։ Ա, լաւ է։ Շատ լաւ է, չէ՞, գլուխ։ Լաւ, մեծ հայրիկ, Քլոէին հարցնեմ, չիփսը լա՞ւ է։ Ոչ։ Ահա։ Fries-ը։ Ոչ։ Վաու։ Pepsi։ Ոչ։ Ոչ։ Donuts։ Ոչ։ Այս ինչ աղուոր բաներ պատմեմ։ Լաւ, հաւիկը։ Այո։ Ահա, հաւիկը լաւ։ Ձուկը։ Այո։ Chocolate։ Ոչ։ Տուրմը ոչ։ Դա ինչու՞։ Ի՞նչ կ'ընէ։ Ի՞նչ կ'ընէ փորիկը։ Վավա։ Վավա կ'ընէ փորիկը։ Ինչ աղուոր է, լաւ է, Ապրիս, Հիմա մեծ հայրիկին պիտի ըսենք, մեծ հայրիկ, պատմութիւնը պատմէ։ Ես եւ դուն։ Մեկ, երկու, երեք։ Մեծ հայրիկ, պատմութիւնը պատմէ։ Ըսենք, շատ լաւ։ Ուրեմն պատմութիւնը պատմենք, տեսնենք մեր ընկերները լաւ թող լսեն, ականջնիդ լաւ բացէք, նայենք թէ այս պատմութեան մէջ հարցում մը կայ, որ ձեզ պիտի ուղղենք, որմէ ետքը այդ անունները որ արձանագրած ենք, վիճակ պիտի քաշենք, տեսնենք թէ այսօրուայ բախտաւոր ով պիտի ըլլայ եւ ինչ պիտի շահի, Լուսիկ աղջիկս։ Թրիոլանտէն տոմս մը, որպէսզի երթաք եւ խաղավայրին մէջ խաղաք, մանաւանդ հիմա որ դպրոց պիտի չըլլայ, արձակուրդ պիտի ըլլաք, գոնէ կ'երթաք եւ կ'ուրախանաք։ Շատ լաւ։ Ճակետը տանեմ։ Տաքցաւ, տաքցաւ։ Տաքցար արդէն, Ապրիս, Ապրիս։ Հացի քշողները կը տաքնան, որտեղ, այո, գիտեմ, գիտեմ։ Ինչ անուշիկ վարդագոյն է։ Մեծ հայրիկին տանք, արդեօք վրան կ'ըլլա՞յ։ Փորձեմ, փորձեմ մեկ հատ, փորձեմ։ Փորձեմ, մեկ հատ հատ։ Լաւ, եկոր այստեղ դիր, աղոր, աղոր, հա։ Ետեւը դնեմ ես, ետեւը։ Ապրիս, հա, հա։ Շատ լաւ։ Լաւ, մազերդ ինձի կու տաս, քիչիկ ես ալ մազ ունենամ, ասպիս էլ։ Նորէն ոչ։ Մեծ հայրիկն է, վնաս չունի։ Երկար, երկար մազեր ունի, հոս դնենք, ասա։ Ատ ալ պահ, այ մազերն ալ պահ, ասա, վերանայենք, տաքցա՞ր։ Ապրիս։ Ահա։ Տաքցար արդէն, հա, հա։ Լաւ, հիմա կը զովացնենք ներսը եւ կը սկսիս զովանալ։ Կ'ըլլա՞յ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ճպուռն ու մրջիւնները։ Կար ու չկար ժամանակին, երգիչ ճպուռ մը կար։ Երգիչ, կ'երգէր այսինքն։ Անունն էր Տրիվրի։ Ի՞նչ։ Անունը Տրիվրի եղեր ճպուռը։ Ի՞նչ անունը։ Տրիվրի։ Հա։ Ամրան եղանակներուն իր կեանքին լաւագոյն օրերը կ'ըլլային։ Երգահանդէս, ճաշկերոյթ, պարահանդէս, ամէն այս առիթներով խիստ զբաղ կ'ըլլար։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ կ'երգէ ամէն պարահանդէսներուն ատեն։ Լուսիկին պէս այսինքն։ Այո, այո, Լուսիկին պէս զբաղուած կ'ըլլար։ Մարդ չէր համարձակեր իր հետը խօսիլ։ Ան ամէն առաւօտ կանուխէն մինչեւ արեւամուտ չէր դադրեր իր ճռճռոցէն։ Ի՞նչ ըսել Ասանկ ձայն կ'ընէ։ Վայ, վայ։ Ասանկ ձայն կ'ընէ։ Ամբողջ օրը։ Այո, լման։ Ուրեմն, ուրախ ու երջանիկ կը ճռճռար ու կը ճռճռար, առանց հաշուի առնելու թէ ինչ պաշար պահեր ձմրան ցուրտ օրերուն համար։ Օր մը, ճպռներու վարչութիւնը կազմակերպած էր տարեկան պարահանդէս մը։ Ամբողջ անտառի բարեկամ անասունները հրաւիրուած էին։ Ամէն տեղ ծանուցումներ տրուած, ուր կը յիշէր հանրածանօթ երգիչ, որ անունը, որ անունը։ Ի՞նչ էր անունը։ Տրրի Վրի։ Տրրի Վրի։ Տրրի Վրի։ Ուրեմն, եւ վերջապէս հասաւ որոշուած թուականին, պատմական ու սպասուած օրը։ Տրրի Վրի ճպուռը առաւօտուն սկսաւ պատրաստուիլ, ինչպէս որ դուն կը պատրաստուիս ձի քշելու համար հագուստ կ'հագնիս, չէ՞։ Երկար պոչաւոր բաճկոնը արդուկեց, շապիկն ու տաբատը պատէն կախեց, թարմ հաւկիթ մը խմեց, որպէսզի ձայնին լարերը յստակացնէր։ Պիտի երգէ, չէ՞, ճպուռ երգիչ է։ Դուն հաւկիթ կ'ուտե՞ս, կը սիրե՞ս, healthy է կամ ոչ։ Healthy։ Healthy, ատոր համար էլ ճպուռն ալ գիտէ, ատոր համար խմեց այդ հաւկիթը, որպէսզի ձայնը աւելի յստակ եւ լաւ երգէ։ Երբ ժամը եղաւ, փութով վազեց ճաշկերոյթ պարահանդէսի սրահ։ Ինչպէս որ Լուսիկը ամէն սրահ կը վազէ։ Ուրեմն, արդէն բոլորը եկած եւ բազմած էին սեղաններու վրայ։ Տրրի Վրի ճպուռը հազիւ թէ մուտք գործեց, ամէնքը բուռն ծափահարութիւններով զինք դիմաւորեցին։ Ա, պզտիկներն ալ ինծի կը ծափեն, չէ՞, որ բեմ ելլեմ ես։ Դուն կը ծափե՞ս իրենց հետ կամ չես ծափեր։ Կը մոռնամ։ Կը մոռնամ։ Որովհետեւ քեզի կը դիտէ, կը տարուի, ատոր համար։ Կը մոռնաս, բայց կը սիրես դուն գալ դիտել։ Այո։ Անշուշտ։ Ուրեմն հազիւ թէ մուտք գործեց, ամէնքը բուռն ծափահարութիւններով զինք դիմաւորեցին, ան ալ բարեւելով աջն ու ձախը, հպարտ հպարտ բարձրացաւ բեմ։ Նախքան ողջունել ներկաները, նկատեց, որ մրջիւններու գերդաստանէն ոչ մէկը կար։ Արդեօք ինչո՞ւ բացակայած են։ Ահա։ Բայց եւ այնպէս, ճաշկերոյթ պարահանդէսը բացուած յայտարարուեցաւ ու սկսան երգերն ու պարերը, կեր ու խում, զուարճութիւն եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն։ Բեմին վրայ երգեց։ Ինքը երգեց եւ ժողովուրդը սկսաւ պարել, երգել, չէ՞։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ուրբաթ օրը Քլովէն ալ դպրոցը երգեց, չէ՞, բեմին վրայ։ Իրա՞ւ։ Ի՞նչ հագած էիր։ Հագուստ, պեժ։ Պեժ, վրան ի՞նչ կար։ Պլուզ։ Պլուզ։ Եւ ի՞նչ կար վրան, Լուսին։ Այո։ Այո, եւ ի՞նչ երգեցիք։ Ֆրանսերէնով երգեցին։ Իրա՞ւ։ Երգենք։ Հիմա պատմութիւն վերջացնենք, երգես։ Քիչ հետո կ'երգենք։ Յիշէ։ Պատրաստուիր միտքիդ մէջը, որ երգես մեզի ֆրանսերէնով։ Չէ՞ որ ֆրանսերէն երգեց։ Այո։ Երգեց ֆրանսերէն, իտալերէն կ'երգէ այս ճպուռը։ Ամէն լեզուով կ'երգէ։ Հայերէն ալ երգեր է, Քոչարի ալ երգեր է։ Քոչարի մը։ Այո, այդ որ պարահանդէսին, հապա կեր ու խում կ'ուզէ, զուարճութիւն, ամէն տեսակ պար եւ այլն երգեր է, եւ այդ օր Բայց մրջիւնները ո՞ւր էին։ Հա, հիմա համբեր աղջիկս, հիմա կը տեսնես։ Ուրեմն այդ օր պարահանդէսը երբ լմնցաւ, իր աւարտին հասաւ, ճպուռները ալ սկսան իրենց տուները վերադառնալ, վայ ինչ տեսնեն։ Մրջիւններու երկար շարք մը, ետեւ ետեւի, իրենց ուսերուն վրայ ամէն մէկը ծրար մը շալկած, մէկ ուղղութեամբ կ'ուղղուէին։ Ի՞նչ շալկած են մրջիւնները, ուտելիք։ Ահա, ուտելիքներ, անշուշտ։ Ճպուռները սկսան անոնց ծաղրելով ծիծաղիլ։ Պզտիկներուն տանի։ Որ իրենք ալ ուտեն։ Իրենց պզտիկներուն պիտի տանին, կ'ըսեն։ Այո, այո։ Ուրեմն գիտես, ուրկէ՞ գիտես։ Գիտեմ։ Ա, գիտես։ Ապա, ինքը լաւ գիտէ, դու չես գիտեր, Լուսիկ աղջիկս։ Ուրեմն երբ որ ճպուռները սկսան ծիծաղիլ, տեսնեն այս մրջիւններուն այս վիճակը, սկսան վրանին խնդալ, ծիծաղիլ եւ այլն, այո, ծաղրեցին, սակայն անոնք, մրջիւնները այսինքն, առանց որեւէ մէկ կարեւորութիւն տալու, շարունակեցին իրենց աշխատանքը։ Լուռ ու մունջ, ամէն մէկը հացիկի կտոր մը առած է, բայց փշրանք մը առած է ուսին վրայ, վերցուցած եւ շալկած եւ կը տանին, բաւական երկար ճամբայ եւ կը հասնին իրենց տնիկի մէջ։ Ամռան, ուրեմն ամառն անցաւ, աշունն անցաւ, թեւակոխեց ցուրտ ու ձմեռը, անցան պայծառ օրերը։ Թռի վռի ճպուռը, սաստիկ ցուրտէն սառած, ուտելիք բան չունի, սոված է։ Ա, Ճպուռը անօթի մնաց, տեսար, որովհետեւ ամառը երգեց, խաղցաւ, մրջիւնները միայն ճաշ տարին, տունը պահեցին, ճպուռը ճաշ չունի, հիմա ի՞նչ պիտի ընէ։ Հա, հիմա տեսնենք ինչ պիտի ընէ։ Ինչ թող ընէ, տեսնենք։ Սոված փորով բան չէր կարող ընել։ Ելք ու ճար չունէր, բացի երթալ մրջիւններուն քաղաք, անոնցմէ պատառ մը ուտելիք պահանջէր։ Գնաց որ մրջիւնէն ճաշ ուզէ։ Ճաշ պիտի ուզէ եղեր մրջիւններէն հիմա։ Արդեօք կու տա՞ն իրեն մրջիւնները ճաշ։ Ոչ։ Ոչ, ահա, հիմա պիտի գիտնանք, տեսնենք։ Զնգըր զնգըր դողալով, ծանր ծանր սողալով հասաւ մրջիւններուն քաղաքը։ Սկսաւ մուտքին դուռը ուժգին բախել։ Ահա, բացուեց դուռը։ Մրջիւններուն, այո, մրջիւններուն պահակագունդին խմբապետն էր։ Անունը ի՞նչ է։ Մռռօ մրջիւն։ Մռռօ մը։ Այո։ Մռռօ։ Ըսէ Մռռօն։ Ըսէ Մռռօ։ Մռռօ մրջիւն։ Սակայն նոր կը լսես այս անունիկը։ Ուրեմն Մռռօ մրջիւնը հարց տուաւ ըսելով. «Ի՞նչ կ'ուզես այս ցուրտ օրին եկեր ես»։ Դռի վռի ճպուռը աղաչելով աղաչեց. «Գլխիդ մատաղ, Մռռօ մրջիւն, ճար մը ըրէ, շունչ առնեմ ցուրտէն, որ չմեռնիմ, չմեռնիմ սովէն։ Պատառ մը կերակուր տուր, ձեր մօտ մնամ, տաքնամ, մինչեւ գալ ամռան սպասեմ»։ «Ի՞նչ բաներ կը խօսիս, վայ դռի վռի ճպուռ»։ Մրջիւնը վրայ բարկացաւ։ «Կը զարմանամ թէ չաշխատեցար ամռան եղանակին»։ Տեսար, ամառը Ըսէ տեսնեմ։ Ճաշ չէ հաւաքած։ Ի՞նչ է պատճառը։ Խաղցաւ։ Ինչո՞ւ։ Ի՞նչ կ'ընէր ամառը։ Ո՞ւր, ի՞նչ կ'ընէր բեմին վրայ։ Ի՞նչ էր պատճառը։ Ուրեմն։ Կ'երգէր։ Կ'երգէր։ Այսպէս բարկացաւ մրջիւնը իրեն եւ անշուշտ անդրադարձնել տուաւ, որ ամառը դուն ինչո՞ւ չաշխատեցար, միայն երգեցիր, պարեցիր։ Աշխատելու ժամանակ ո՞վ ունէր, ըսաւ։ Ո՞վ։ Դռի վռի ճպուռը։ Բուրաւէտ խոտերուն կողքին կ'երգէի, կ'երգէի, կ'երգէի։ Հա, ուրեմն այդպէս։ Ողջ ամռան եղանակին կ'երգէիր անդադար, հա՞։ Շատ բարի։ Հիմա ալ վեր վերի քամին թող ծափէ ու դուն ալ պարէ։ Ճաշ չտուաւ այսինքն։ Կը ներես, դռի վռի։ Մեղք է, բայց մեծ։ Թող քեզի, թող այս մէկը դաս ըլլայ։ Գնա, ըսելով դուռը փակեց երեսին։ Բայց մեծ հայրիկ, պէտք էր իմ կարծիքովս մրջիւնը առիթ տար ճպուռին։ Ուրեմն ինքը ինչ ըսաւ ասեղը, թող դաս ըլլայ քեզի։ Անգամ պէտք է դաս տաս, որպէս անգամ ալ չկրկնէ։ Եթէ տար մրջիւնը, այո, ինքը լաւ բան էր, որ բարիքն էր։ Եթէ տար, գալ տարի նորէն ինքը պիտի ուրախ։ Բայց հիմա ի՞նչ պիտի ընէ։ Ես քեզի։ Եթէ դուն, ըսենք թէ, ամբողջ օրը աշխատեցար, աշխատեցար, որպէսզի քեզի օրիորդը Սնիքըրս տայ։ Եւ տուաւ։ Բայց ուրիշ աշակերտ մը, ուրիշ պզտիկ մը, չարուկ էր, եւ օրիորդը իրեն Սնիքըրս չի տուաւ։ Եթէ եկաւ քեզի, քեզմէ ուզեց քու Սնիքըրսդ, իրեն կու տա՞ս։ No։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ինքը աշխատած է։ Որովհետեւ միւս պզտիկը ի՞նչ էր։ Չարուկ էր։ Ա, որովհետեւ չարուկ էր, չէ՞։ Ասէ ինչու համար չի տուաւ, որովհետեւ չարուկ էր։ Չաշխատեցաւ։ Որպէսզի աշխատի, ատիկա ձեւով մը իրեն կը յանձնարարէ, որ զգոյշ, գալ անգամ եթէ աշխատիս, քեզի ալ կու տամ, կ'ըսէ օրիորդը։ Ուրեմն, ընկերներ, այսօրուան պատմութիւնը լսեցիք, այսօրուան պատմութենէն պիտի ըլլան մեր այսօրուան հարցումը։ Այսօրուան հարցումը կ'ըսէ, մեծ հայրիկ։ Ուրեմն, ճպուռն ու մրջիւնը։ Մրջիւնը։ Ճպուռին անունը ի՞նչ էր։ Ի՞նչ էր։ Ճպուռին անունը ի՞նչ էր։ Ընկերներ, եւ կամ մրջիւն անունը ի՞նչ էր, երկուքէն մէկուն անունը։ Ընկերներ, եթէ գիտէք պատասխանը եւ կ'ուզէք շահիլ տոմս մը Թրիոլանտ Փլեյգրաունդ-էն, որպէս երթաք եւ շատ հաճելի ժամանակ անցընէք, հեռաձայնեցէք մեր թիւին՝ 71748651, կը կրկնեմ, 71748651։ Ընկերներ, կը սպասենք ձեր հեռաձայնները, որպէսզի առիթը ունենաք շահելու։ Ճպուռին անունը ի՞նչ էր։ Կամ ճպուռին անունը, կամ մրջիւնին անունը ի՞նչ էր։ Մրջիւնը պահակագունդին խմբապետն էր։ Չէ՞։ Ահա, մեզի արդէն հասած է ճպուռն ալ։ Մեծ հայրիկ եւ Լուսիկ, ինչպէ՞ս էք, լա՞ւ ես, բարի Ծաղկազարդ, Լուսիկ եւ մեծ հայրիկ։ Օ, բարեւ Քրիս, բարի Ծաղկազարդ քեզի ալ, կը սպասենք քու պատասխանդ։ Ի՞նչ էր, ի՞նչ էր ճպուռին անունը կամ ի՞նչ էր մրջիւնին անունը։ Ուրեմն, այսպէս։ Քրիս ի՞նչ էր։ Քրիս Զարէ, բայց մականունը չեմ գիտեր։ Ընկերներ, մեծ հայրիկին մի ըսէք, բայց ճպուռին անունը ի՞նչ էր։ Ի՞նչ էր։ Ճպուռին անունը ի՞նչ էր։ Ո՞վ գիտէ։ Ի՞նչ էր։ Ի՞նչ էր ճպուռին անունը։ Կամ մրջիւնին անունը ի՞նչ էր։ Դրօ Մրրօ էր։ Ի՞նչ էր։ Այսպէս էր։ Ես մոռցայ նոյնիսկ, ի՞նչ էր, Քլոէ։ Մոռցայ։ Ինքն ալ մոռցաւ։ Թռի վրի։ Թռի վրի։ Ի՞նչ էր անունը։ Թռի վրի։ Հա՞։ Ընկերներ, ուրեմն Ճպուռին անունը Թռի վրի է, բայց մի ըսէք մեծ հայրիկին, որ ես ձեզի ըսի։ Եթէ կ'ուզէք շահել տոմս մը Տրիոլանտ Փլեյգրաունդ-էն, հեռաձայնեցէք Վանայ Ձայն 7174651։ Հիմա Քլովէն մեզի համար պիտի երգէ, Bonfette Maman պիտի երգէ։ Ի՞նչ պիտի երգես։ Միասին։ Սկսենք։ Երեք, չորս։ Չորս։ Bonne fête, maman, je te dis, bonheur, bonne fête, maman, je te dis un cœur, bonne foi. La la, la la, la la. Ապրիս։ Ապրիս։ Ասի մամաներու համար է աս երգը։ Այո, մամային համար։ Պապաներու համար երգ ունի՞ս։ Պապա, հեռաձայն ունինք։ Տեսնենք ով է։ Դուն կ'ըսես ալօ, ըսէ ալօ։ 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 Այո, բարի լուսին աշունի։ Ո՞վ է մեզ հետ։ Բարի, բարի Զատիկ քեզի։ Բարի Ծաղկազարդ։ Բարի, գալ կիրակի բարի Զատիկ կ'ըսենք։ Բարի Ծաղկազարդ, ի՞նչ է անունդ։ Հարցուր, ի՞նչ է անունդ։ Հարցուր, ի՞նչ է անունդ։ Ի՞նչ է անունդ։ Քրիստի։ Քրիստի։ Ի՞նչ է։ Քրիստի, մականունդ ի՞նչ է։ Դեմիրճյան։ Դեմիրճյան, Քրիստի Դեմիր, Քրիստին է, մեր Քրիստին, ինչպէ՞ս ես, Քրիստի։ Քրիստի, պատմութիւնը մտիկ ըրի՞ր։ Այո։ Պատասխանդ ի՞նչ է։ Դեմիրճյան։ Այո, այո, պատասխանդ ի՞նչ էր։ Ճպուռին անունը ի՞նչ էր։ Թռի։ Ի՞նչ է անունը։ Այո։ Ի՞նչ է անունը բանին, ճպուռին։ Չպատասխանեք։ Թռի, մռի։ Տերեւելի։ Տերեւելի։ Թռի մռի էր, մեծ հայրիկ, ի՞նչ էր, թռի վրի, այո։ Թռի վրի, ըսէ թռի վրի։ Delivery պէս բան է, ճիշդ։ Քլովէն ալ կը խնդայ։ Ի՞նչ էր անունը, Քրիստի։ Կ'երեւի շատ թռի վրի, թռի վրի։ Քրիստի։ Ապրիս։ Այո։ Ի՞նչ էր ճպուռին անունը, ըսէ թռի վրի։ Delivery։ Delivery, վերջացաւ։ Ուրեմն delivery պիտի գայ, մագը սպասեցէք, հիմա կու գայ delivery։ Շատ ապրիս, Քրիստի։ Քրիստի, կ'ուզե՞ս մեզի համար երգ մը երգել։ Այո։ Ի՞նչ, երգէ տեսնենք։ Երգէ։ Քրիստի։ Տակաւին կը մտածէ։ Լաւ, թող պատրաստէ երգը։ Լաւ, պատրաստէ, Քրիստի, հետո մէկ հատ ալ հեռաձայնէ։ Okay։ Ցտեսութիւն, Քրիստի։ Ցտեսութիւն։ Տեսնենք, եթէ հաջորդ հեռաձայն ունի։ Հեռաձայն։ Ըսէ ալօ։ Ըսէ ալօ։ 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 Ալօ, ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Ռիտան։ Ռիտա, մականունդ ի՞նչ է։ Մելիքեան։ Ռիտա Մելիքեան։ Ինչպէ՞ս ես, Ռիտա։ Լաւ եմ։ Անցեալ կիրակի դուն յաղթեցի՞ր։ Այո։ Առի՞ր տոմսը։ Ոչ դեռ, բայց վաղը պիտի առնեմ։ Օ, ինչ լաւ, ուրեմն արձակուրդին անպայման կ'երթաս Տրիոլանտ եւ կը խաղաս։ Այո։ Շատ լաւ։ Ռիտա, պատասխանդ ի՞նչ է։ Թռի վրի։ Ի՞նչ է։ Թռի վրի։ Ապրիս, ապրիս։ Ապրիս, Ռիտա։ Այսօր գացի՞ր եկեղեցի առտու։ Այո։ Մոմ Մոմ բռնեցի՞ր։ Ոչ։ Ոչ, մեծցաւ, Ոչ, մեծ աղջիկ, այո։ Ապրիս, Ռիտա, ցտեսութիւն։ Ապրիս։ Ցտեսութիւն։ Bye։ Հիմա ուրիշ լեցուն հեռաձայն ունինք, մեծ հայրիկ, պիտի խնդրենք, որ, որովհետեւ ընդհատուած էր, դարձեալ փորձէք։ Այո։ Եւ մենք այս անգամ կը պատասխանենք։ Ընկերներ, մեր հեռաձայնի թիւն է 717486, տեսա՞ր մեծ հայրիկ ինչ կ'ընէ։ 51 հեռաձայն։ Մեծ հայրիկ, ըսէ ալօ։ Ըսէք։ Ալօ։ Ալօ։ Բարեւ, պիտի խնդրեմ Facebook-ին ձայնը մեղմացնենք եւ ուղղակի մեզի մտիկ ընէք, լսէք։ Հեռաձայնեն։ Հեռաձայնեն։ Ալօ։ Ալօ։ Այո։ Ո՞վ ես։ Ի՞նչ է անունդ։ Պամելա եւ Աննա Մարիա Միքայէլեան։ Պամելա եւ Աննա Մարիա Միքայէլեան։ Պամելա, ի՞նչ է պատասխանդ։ Պամելա, այսօր դուն մոմ բռնեցի՞ր։ Այո։ Ա, ի՞նչ գոյն էր մոմդ։ Վարդագոյն։ Վարդագոյն, Քլոէին պէս։ Քլոէին մոմն ալ վարդագոյն էր։ Ինչո՞ւ մոմ բռնեցի, գիտէ՞ք։ Գիտե՞ս ինչու մոմ բռնեցիր։ Ինչո՞ւ մոմ բռնեցիր։ Քանի որ դադադադ է։ Ապրես։ Շատ պատասխանեց։ Շատ ապրիս, Պամելա։ Քլոէն ալ գիտէ Պսակազարդ արդէն։ Ապրիս, Պամելա, ապրիք, Աննա, ապրիք։ Ցտեսութիւն։ Գայել Միքայէլեանն ա պիտի։ Գայել, ինչպէ՞ս ես, Գայել։ Լաւ եմ, դու՞ն։ Լաւ եմ։ Այսօր առտու վստահ եկեղեցի գացիք։ Այո, բարի Ծաղկազարդ։ Բարի Ծաղկազարդ։ Մոմ բռնեցի՞ր դուն։ Ոչ։ Ոչ, դուն աւելի մեծ ես։ Պատասխանդ ի՞նչ է։ Delivery։ Ապրես։ Delivery չէ, բայց delivery։ Delivery։ Ռայով եւ վրայով։ Ապրիք։ Ցտեսութիւն։ Յուսով եմ ձեզմէ մէկը կը շահի։ Տեսնենք։ Bye։ Bye։ Ընկերներ, յիշեցնեմ, մեր հեռաձայնի թիւն է 71 74 8651։ Կը կրկնեմ, 71 74 Կամաց, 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 անգամից, անգամից, որ հասնի քեզի։ Ես թիւը կ'ըսեմ, Քլոէն ետեւէս կ'ըսէ։ Հա։ Ըսէ 7, 7, 1, 1, 7, 7, 4, 4, 8, 8, 6, 6, 5, 5, 1։ 1։ Կը սպասենք, ըսէ, կը սպասենք։ Կը սպասենք։ Կը սպասենք, շատ լաւ, տեսեք թէ ով հեռաձայնէ։ Քլոէ, ես ուրիշ հարցում մը ունիմ, մինչ մեր ընկերներէն մէկը հեռաձայնէ։ Տեսնենք, նայինք։ Քլոէն, երբ որ բեմ ելաւ, ո՞վ եկած էր քեզի դիտելու։ Կամ այսօր ո՞վ կը դիտէ քեզի։ Այս հիմա ո՞վ պիտի դիտէ քեզի։ Ո՞վ կայ։ Մաման եւ պապան։ Մաման եւ պապան։ Բարեւ ըսէ, բարեւ ըրէ մամային, պապային։ Մամային անունը ի՞նչ է։ Էմմա։ Պապային։ Պերճ։ Ա, Պերճ եւ Էմմա։ Ուրեմն Պերճ եւ Էմմա քեզի կը դիտեն։ Ուրիշ ո՞վ կը դիտէ։ Քիչ առաջ Նանին ըսաւ, չէ՞։ Նանին։ Նանին։ Նանին, ուրիշ։ Եւ Պոնին։ Սեւակը։ Սեւակը ո՞վ է։ Քեռի՞դ։ Քեռին է։ Ահա, ուրիշ։ Ուրիշ, արդեօք ձին կը դիտէ՞ քեզի Պոնին։ Ոչ։ Պոնին ինչո՞ւ չի դիտեր։ Ըսէ իր Պոնին, լուր տայ իր գոնէ։ Ինքն ալ թող դիտէր քեզի։ Ինչո՞ւ չի դիտեր քեզի Պոնին։ Չի կրնար։ Ինչո՞ւ չի կրնար։ Զբաղուած է, զբաղուած է, ճիշդ է, կը մարզուի, կը պատրաստուի։ Ինչո՞ւ չի կրնար։ Արդեօք ինչո՞ւ։ Հեռաձայն ունինք։ Ըսէ, ալօ։ Ալօ։ Ինքը հեռաձայն պատասխանել չի սիրեր։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Աննա Մարիան։ Աննա Մարիա Արամալի։ Այո։ Գացի՞ք playground։ Ոչ, ժամանակ չկար։ Արձակուրդին։ Չի կրցանք երթալ, որովհետև շատ անձրեւոտ էր եւ եկեղեցի գացի։ Ապրես, ապրես։ Ահա, եւ մոմ բռնեցի՞ր։ Մոմ բռնեցի՞ր, Աննա։ Ահա, հապա եկեղեցին աւելի կարեւոր է։ Պատասխանդ ի՞նչ է։ Անունը Թրիվրի է։ Թրիվրի, ապրիս։ Թրիվրի։ Ապրիս, Աննա։ Լաւ, մրջյուն անունը գիտե՞ս ինչ է։ Ասիկա ճպուռին անունն է։ Մրջյունը։ Մոռցայ։ Ահա։ Լաւ, այսօրուան մեր հիւրին անունը ի՞նչ է, պզտիկ աղջիկը, որ մեզի հետ է, ի՞նչ է անունը։ Կը յիշե՞ս։ Քլոէ։ Ամա, Ա, ինչպէս գիտցաւ։ Տեսա՞ր։ Բարեւ ըրէ, բարեւ ըրէ, Քլոէ, բարեւ ըրէ։ Հայ ըսէ իրեն։ Ա, շատ ապրիս, Աննա։ Ցտեսութիւն։ Ապրիս։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն, ընկերներ, որովհետեւ մնացած է միայն 5 վայրկեան, ժամանակն է։ Պէտք է հեռացան մը եւս առնենք։ Այո, այո, հեռացան մը եւս առնենք։ Ուրեմն հիմա նորէն Քլոէն թիւը պիտի ըսէ։ Պատրա՞ստ ես, Քլոէ։ Սկսենք։ 7, 7, 1, 1, 7, 7, 4, 4, 8, 8, 6, 6, 5, 5, 1։ 1։ Կը սպասենք։ Ես կրցայ։ Կը սպասենք։ Կը սպասենք։ Մեծ հայրիկ, յոգնեցուցինք իրեն, չէ՞։ Շատ յոգնեցայ։ 4 տարեկան է, live է։ 1 ժամ պիտի խօսի, բայց ինքը վարժուած է պոնիի վրայ միասին պտտի։ Լաւ, ես հարցում ունիմ, դուն պոնիին վրայ առանձին կը նստի՞ս։ Մինակդ կը նստի՞ս։ Մէկը քեզի չի բռներ։ Քոչը չըլլար քովդ։ Ոչ։ Մինակը քշես։ Հապա, ինչ Եւ մետալ ունի։ Քանի հատ մետալ ունիս։ Ուրեմն պէտք է մենք տկաներ տեսնենք։ Քանի հատ մետալ ունիս ասոնք, որ կը կախեն։ Քանի հատ։ Երկու։ Երկու հատ։ Իրաւ։ Մէկ հատը ե՞րբ առիր, ստացար։ Ե՞րբ տուին։ Առաջին անգամ քանի տարեկան էիր։ Չեմ գիտեր։ Չի գիտեր։ Մոռցաւ։ Այո, հիմա որ շատ զբաղված է։ Լաւ, դուն երբ որ մեծնաս, տակաւին ձի պիտի քշե՞ս, դեռ ձի պիտի քշե՞ս կամ այլեւս ոչ, երբ որ մեծնաս։ Պիտի քշէ։ Բալա։ Այո։ Այո, ըսաւ ինձի։ մեծ ձի պիտի քշէ այս անգամ, եւ պիտի տեսնենք, մենք ալ, մենք երթանք պիտի դիտենք իրեն։ Լաւ, ես իմ հարցումը ունիմ, որ դուն վաղը դպրոց ունիս։ Հիմա որ դուն կ'երթաս, ի՞նչ կ'ընես մինչեւ քնանաս, մինչեւ որ պառկիս, ի՞նչ կ'ընես։ Թէյ կը խմեմ եւ շուտ կը պառկիմ։ Թէյ կը խմեմ եւ շուտ կը պառկիմ։ Միւս ընկերները ի՞նչ կ'ընեն, դասերուն վրայ կ'անցնին։ Ուտելիք չես ուտեր, բան մը չես ուտեր, ուտելիք։ Ոչ, միայն թէյ։ Լաւ, թէյը տաք կը խմես կամ պաղ։ Տաք։ Տաք։ Անշուշտ թէյ պաղ չի խմուիր, աղջիկս։ Եւ մաման քեզի կ'ըսէ, շուտ պէտք է երթանք քնանանք, պառկինք, վաղը դպրոց կայ։ Պապան։ Պապան կ'ըսէ կամ ոչ։ Պապան։ Կ'ըսէ։ Դուն ի՞նչ կ'ըսես։ Քոյրիկ կամ աղբարիկ ունի՞։ Ոչ կ'ըսեմ։ Ոչ կ'ըսես։ Ինքն ալ ոչ կ'ըսէ։ Քլոէ, դուն քոյրիկ կամ աղբարիկ ունի՞ս։ Ունի՞ս։ Այո, ունի։ Ի՞նչ են անունները։ Երկու brother ունիմ։ Երկու brother, այսինքն երկու եղբայր։ Այո։ Ի՞նչ է իրենց անունը։ Սերժ, մէկ հատ, եւ Կարէն, եւ sister-ը Մարիբել։ Օ։ Եւ իրմէ մեծ են, չէ՞։ Ամէնը քեզի մեծ են, հիմա քեզի կը դիտեն։ Քեզի կը դիտեն։ Բարեւ ըրէ, բարեւ ըրէ։ Bye ըսէ իրենց, bye։ Լաւ, հիմա ընկերներ, Քլոէ մէկ թուղթ մը պիտի զատէ, նայինք ով պիտի յաղթէ։ Տեսնենք, նայինք ով պիտի շահի այսօր, մեր բախտաւոր ով պիտի։ Քլոէ, դուն պիտի ընտրես մէկ հատ թուղթ մը եւ ինծի պիտի տաս, որովհետեւ կարծեմ կարդալ գիտես, դուն կարդալ գիտես հայերէն։ Ոչ, 4 տարեկան է մեծ հայրիկ, ինչպէս պիտի կարդայ։ Մէկ հատ զատէ, որ մէկ թուղթը կ'ուզես։ Դուն զատէ, Լուսի։ Դէ, դուն պիտի զատես, այսօր հիւրը դուն ես։ Որ մէկը որ կ'ուզես։ Դուն զատէ։ Լաւ, ես, ես։ Մեծ հայրիկ, ես եւ Քլոէն, ձեռքը դիր ինծի հետ։ Մէկ, երկու, երեք։ Երեք, ասի զատենք։ Տեսնենք, նայենք, թէ ով է այսօրուայ բախտաւորը։ Գայել Միքայելեան։ Օ, Գայել Միքայելեան շահեցաւ։ Շնորհաւոր ըլլայ Գայել։ Ոչ, Ռիտան էր այս։ Ռիտան էր, հա, հասկացայ։ Գայել Միքայելեան, շնորհաւոր ըլլայ Գայել Միքայելեան։ Ապրիս, շնորհաւոր ըլլայ։ Տոմս մը Dreamland Playground, որպէսզի երթաս եւ ուրախանաս։ Չէ՞։ Իսկ մեր Քլոէն ալ նուէր կը շահի։ Ի՞նչ պիտի շահի։ Նուէր կը շահի, խաղալիք։ Պապա ես դուն։ Ոչ։ Ինքը խաղալիք կը շահի։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, Գայել Միքայելեան, շնորհաւոր ըլլայ, տոմս մը Dreamland Playground-էն կրնաս Վանայ Ձայն-էն ստանալ, իսկ Քլոէն պիտի ստանայ խաղալիք մը։ Ուրեմն ես ալ գալ անգամ անունս պիտի դնեմ այստեղ։ Այո։ Եւ նայեմ, թէ եթէ պիտի շահիմ կամ ոչ, անունս պիտի գրեմ Մեծ հայրիկ Հայրիկեան։ Մեծ հայրիկ Հայրիկեան։ Հա, տեսնենք, նայենք, եթէ ես պիտի ըլլամ կամ ոչ բախտաւոր։ Ուրեմն, կը բաւարարես, ես ալ կ'ուզեմ երթալ այդտեղ Մեծ հայրիկ, ես այլ շատ անհամբեր եմ, որովհետեւ այս շաբթու մէջ պիտի պատրաստուինք, Զատիկը պիտի մօտենայ, շաբաթ օրը հաւկիթ պիտի գունաւորենք։ Իսկ արդէն զի՞ք ժարակ։ Այո։ Տեսէք, թէ ով ամենէն լաւ պիտի գծէ, Քլոէ, դուն հաւկիթ պիտի ներկես։ Այո։ Ի՞նչ գոյն։ Ամենը քալերը։ Ամէն գոյները պիտի ներկէ։ Ասանկ, այսպես չէ՞։ Եւ գիտես, Քլոէ, գալ շաբաթ մենք պիտի բացատրենք, թէ ինչու համար հաւկիթ կը ներկենք։ Չէ՞, Զատկուայ տօնին առիթով։ Եւ թաքաթոքի պիտի խաղանք, այսպես Եւ ինչու թաքաթոքի կ'ընենք, ինչ են իմաստը, ասոնք պիտի սորվինք։ Մեծ հայրիկ, ես հարցում ունիմ։ Հիմա եթէ դուն եւ Քլոէն հաւկիթ խաղաք, հաւկիթով, ո՞վ կը յաղթէ։ Վստահ Քլոէն պիտի յաղթէ։ Ինքը կարծեմ, ես կարծեմ։ Այո, ապրիս, ապրիս։ Ուրեմն հիմա բոլորին bye պիտի ըսենք, ցտեսութիւն պիտի ըսենք, կը հանդիպինք գալ կիրակի նոր խաղերով։ Յիշեցնենք, մեր այսօրուան բախտաւորն է Գայել Միքայելեան։ Ընկերներ։ Եւ նախքան փակելը, յիշեցնենք մեր ընկերներուն, այսօր նոյն դէպքին չիյնաք եւ նոյն փորձանքին մէջ չմտնէք, որովհետեւ ժամացոյցները արդէն առաջ գացին մէկ ժամ, այսինքն աւելի կանուխէն պիտի ելլէք առտու։ Ուշադիր, դպրոց կայ վաղը։ Զգոյշ, ժամը 6-ին եթէ կ'արթննայիք, այսինքն կը նշանակէ, որ ժամը 5-ին պէտք է արթննաք։ Քլոէ, դուն օր մը պատահա՞ծ է, որ դպրոց ուշ հասած ես, ուշացած էիր։ Պարա։ Եղա՞ծ է։ Ե՞րբ։ Օր մը։ Օր մը կը պատահի, չէ՞։ Այո։ Բայց գրեթէ կ'ուշանա՞ս դպրոց երթալու։ Ոչ, չեմ կարծեր, ուշ կ'երթաս դուն դպրոց։ Չէ, ինքը կամ կանուխ։ Ուշ։ Ուշ։ Վայ։ Քանի՞րորդ դասարան ես դուն։ Մամային պիտի հարցնենք, չեմ գիտեր։ Չէ, ինքը դպրոցի բանէն կախեալ է, չէ՞։ Դուն քանի՞երորդ դասարան ես։ KG։ Ո՞ր դասարանն ես, KG։ KG 2 building։ Անոր համար ուշ կ'երթան, այո, երանի քեզի։ Եղբայրէն աւելի ուշ կ'երթայ, չէ՞։ Երանի քեզի։ Ես ալ KG պիտի ըլլամ այլեւս։ Լաւ, հիմա ամենաշատ, ամենաշատ որ քեզի կը դիտեն, որո՞ւն կ'ուզես bye ըսել, պաչիկ ղրկել, ամենաշատ որո՞ւն կը սիրես։ Բոլորին, չէ՞։ Մեծ հայրիկին։ Ամենուն։ Եկուր պաչիկ ղրկենք, ըսենք bye, ցտեսութիւն, մէկ, երկու, երեք, ցտեսութիւն, պաչիկ ղրկենք։ Ապրիս։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես։